Non ke hot detlo seta aphrang ke Arkoi achiklo angbong si kepedo. Kopi apotsi Arkoi achiklo angbong kepedo nangkok ma, lake ilitum Thangthang achiklo pen ri jai katiki, ri jai keklem, sok sang hen phurui, tirim kebi apor nanglelo si. Hala ningkan isi angbong sok sang hen phurui, serong jangnei, cho thor cho etna pu pensi ilitum kechak kangkir do, halasi halaso kechak kangkir pedam et, pen ningkan isi apharman aker angno kedo-an ilitum aker angno pedam et, ningkan kimi kevang aphan ke choklem chodam mesen, ipran mu mesen, yok ipran mesen, lapen ilitum apirda apirchung klar et klar chen nangji aphansi ilitum Rongker karkipon. Lasi Rongker arklidet aphi ilitum sok sang nangchirim nangchibi, lasi minu sai thata, tikuk temang ave, ajeng aroi kolong barak sangti kekam asonthotsi minu sai thata ilitum nangkambomsi buru jangje phandar jangje la-an ilitum chirim chibi longlo. Laso apotsi Arkoi achiklo angbong ilitum Rongker hako penta nangpangcheng nangkok, lasi non puta ilitum halaso Arkoi achiklo angbong chot kali, non ke, tarik 5, niphai pho arni si nanghok pilo, lake ilitum Karbi Anglong Autonomous Council, CEM alangli sitame Karbi ajutang ajubat aphan kamathapon pangchingpon lapen alangli kamathapon atengsi Assam sorkar aphanta pachini damlo, lasi Assam sorkar along pachinidet aphi ke ilitum kachetoi dun a-MLA akehai atum sitame laso aphuthak ahoklo pu alangtum ta jongdun thip apotsi akehai Himanta Biswa Sarma, Chief Minister Assam, alangli sitame Karbi ajutang ke la Rongker helo akethenei lo pu alangli mathasi Arkoi tarik 5 arni abangke Assam arlo kedo-an a-Karbi atum a-Rongker aphan pachiklem anang lapen sakori kachiklem atum, voreng avarsai kachiklem atum ta Rongker abangke ok kechudun avarsai kepiji aphansi la Arkoi tarik 5 arni abangke alangli Assam arlo kangkir arni padokoklo. Lasi halaso kangkir kepipon lapen ilitum Assam a-Chief Minister akehai nangkehok pipon arni ke ilitum Karbi Anglong chot kalilo, angtan kedo a-Karbi atum an sitame la Arkoi tarik 5 arni aphan ro kadokave ta Rongker kekroi pen karklipetji aphan nelitum Karbi Rong Asar Amei atum seta choningrilo. Lasi nelitum kachoningri ateng kadokave ta kroilo pulote ilitum Karbi Anglong arat kachekroilo, ilitum Karbi Anglong arat kachekroi chot kalilo, Assam sorkar si kroilo pulote Assam arat atum ta nangkekroilo pusi ilitum matha nangpo. Lasi ilitum laso arni abangke kadokave pangdeng pangtokte pin pen Rongker pon nangpo pusi choningrilo lapen kopine kebeng kephan dokok labangke ilitum angbong mu chingvai chingsai det me seta kadokave aphan la-ansi nelitum Karbi Rong Asar Amei pen choningri pen la pherangke ajirpo atum aphan pachinidun chalo. Pini nelitum Nijang Karbi Rong Asar Amei pen isi press meet kangni nangkok aphuthak ke son thom do, eson abangke ilitum Karbi akhei do-an Arkoi 5 ilitum Rongker pet nai, ilitum Karbi Rong Asar Amei pen kachiningri. Lapen nombor hini abangke nelitum Karbi Rong Asar Amei pen Karbi Anglong arlo KSA ro pho kedokok along nelitum chiklo jon pho aphrang pen nelitum kapangrum asai dengbom. Labangso kapangrum asai dengbom pen non kejutsi angdeng abangke alanglitum KSA ro pho atum ta chingrumpo pu isi akachekroi dolo. Lasi labangke ilitum Karbi Anglong along isi Karbi akhei atum kachingri angthek pusi nelitum Karbi Rong Asar Amei pen jongpon. Lapen ke labangso Karbi Rong Asar Amei atum kapangrum along KSA ro pho atum nangkachingrumdun thek apot alanglitum anta suri suri akardom nelitum lo. Lasi non nangkeleji November 24 labangso abangke rat ameipi dopo. Lasi labangso rat ameipi abangke KSA ro pho pen erovet kapangrum. Lasi labangso kapangrum along abangke interim kapangniji aphan chiklo jon throk mate chiklo jon thom, labangso kapangniji aphan abangke haladak election pensi alanglitum aphan likpo. Alanglitum aphan election pachedansi alanglitum aphan president bangpho, alanglitum ta komat ma vote ke-ongnei abang ke president manpo, lapen ke secretary bangpho, alanglitum ta komatsi vote ke-ongnei abang, alangli ta secretary manpo, lasi vice president, assistant secretary abang alanglitum si pu chingvai ponpo. Lasi labangso 24 November arni abangke Karbi Anglong arlo Karbi akhei kachinghon atok ano kedo a-Karbi atum anta labangso amei thepo along abangke KSA kachingrum amei thepo along kedun repji aphansi nelitum Karbi Rong Asar Amei pen pachini ponlo. Lapen isi abang dothulang, labangke Karbi Anglong Autonomous Council pen kapangdak pon tribal atum aphan longle apatta akejoi pen keron purthimi akemang pu isi council pen kapangdak do. Labangso kapangdak along abang tribal arong mate nelitum Karbi arong an abangke longle patta mate V form ketok ahut Karbi rong asar atum mate tribal arong asar atum NOC pidun longvek nangji. Lapen labangso alam abangke CM akehai ke nelitum aphan nangpangdak pon-etlo kedamtang penta, bonsita labangso along kekroikre CM alam kapatepek inut banghini amondol pen chenglok kaprek kaprek dak political along kacherapdun atum dokok. Bonsita nelitum rong asar atum abangke political pathethe, lasi nelitum rong rup arlo patta anuttin ta longpet nangji. Lapen labangso V form kipi abangke nelitum anuttin aphan ta rong pen nelitum patta, V form pidun longpet nangji. Athema ako penta longle phelang mate havar hapat kacheraikom mate longle phelang kebak ahemphu ke rong asar henlo. Lasi nelitum rong asar atum pen jongsi NOC ave pulote, Karbi Anglong arlo circle phli along ta longle patta issue sedet nangji pusi nelitum Karbi Rong Asar Amei pen choningri ponlo.